Ngwatanĩo kĩvathũkany'o sya makanisa kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩsyaumanĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda kũnengane ilungu imwe sya kĩsukĩo kya meli kya Mombasa kwĩ mĩvĩa ya kĩmbene, vala maweta kana mayĩtĩkĩla o na vanini kĩĩ kĩkĩtĩke. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa makanisa ma Pentecostal kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Bishop Tinalo, nĩmaweta kana ene nthĩ na ndongoi kauntinĩ ĩsu yaakonw'a ĩtambya yĩu ĩtanamba kwoswa. Ndongoi ii ĩngĩ nĩsyaweta kana nikũũngama ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nasri, kũĩkĩĩthya kana ũndũ ũũ ũineekĩka. Angelina Mose nĩ livota witũ kuma Mombasa. Matongoew'e nĩ Bishop Tinalo, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa makanisa ma Pentecostal kauntinĩ sya kĩsũanĩ, atongoi aa ma makanisa nĩmaweta kana vaiĩ public participation yaatwaĩwa kũkonĩa ene nthĩ na ndongoi kauntinĩ ĩĩ ĩtambya yĩu yĩtanamba kwoswa, vala maweta kana kũnenganwa kwa ilungu imwe sya KPA kwĩ mĩvĩa ya kĩmbene kwĩalĩte o na vanini. Why was the so-called concession done without the involvement of the county leaders? Because from what we know, the county leadership says they are not aware. That is why the governor spoke out against privatization, or what now is being referred to as concession. Hatujashauriwa na sisi tujue faida tutakayopata na hasara ambayo tumekuwa tukipata wakati bandari iko katika mikono ya shirika la kiserikali ni nini? Sasa tunapewa, sasa inaenda kuwa katika mikono ya watu binafsi, ama kama inauzwa, hatuelewi. Kwa hivyo ndio ya kwamba sisi tumepinga, ijapo imefanywa ama concession ama imefanywa privatization, sisi kama clergy tunapinga na tunataka the proper way ifuatwe na KPA. Ndongoi ii sya makanisa nikũweta kana kavindanĩ kala poti yathamĩĩswe Naivasha, nĩmakũnĩkie mũno kwa kwasya athaithi, na yu kĩĩ nĩ kĩngĩ kyendee na kũua nĩ silikalĩ kya kũnengane ilungu imwe sya poti kwĩ mĩvĩa ya kĩmbene, vala maweta kana mayĩsyoka ĩtina nginya ĩtambya yĩĩ ĩvikĩĩe kũũngamw'a. Sisi tuliathirika sana kama makanisa wakati bandari, poti ilipelekwa Naivasha. Tulipoteza washirika wengi kwa sababu ya makampuni iliyohama Mombasa na kwenda kufanya kazi kule sehemu za bara, na hata kama imerudishwa hapa, bado hatuja recover bado, na tukiwa kwenye hiyo mshutuko, tena tunasikia kuna ubinafsishaji wa bandari. Na sikitiko ni kwamba sisi kama stakeholders ama wale ambao pia ni washikadau, hatukujulishwa, hatujui, tunasoma kwa vyombo vya habari, tunasikia tu sasa bandari inapewa. Whatever has been privatized earlier and whatever is going to take place right now, we clergy of Mombasa, and on behalf of the people of Mombasa, we are total opposing to that. It was done without the involvement of stakeholders, and the trend that is going on right now seems to follow the same suit without involving the people of Mombasa. These are stakeholders. So we in total don't support that move. We do not feel that privatizing the port of Mombasa is going to be helpful to the people of Mombasa. And if concession is deemed to be something that is going to be helpful to the people of Mombasa, then it should be done in the appropriate manner. The leadership of the county needs to be involved, and the stakeholders in this county also need to be involved. O na ũu wĩ vo, ndongoi ii nĩsyaweta kana ve na vata wa silikalĩ nene kũaany'a ũkwati ũla ũkwatĩkanaa kumana na poti ĩĩ kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩ kana ene nthĩ mavikĩĩe kũtetheka. Why is it so difficult to allow Mombasa County to also benefit from the natural resource which is the Kenya Ports Authority? Because the sea is here. It is found as a natural resource in the county of Mombasa. So we urge that even before we start thinking of privatization, even before we start talking concession, why don't we talk contribution that the national government will consider to give Mombasa County as a result of the port being a natural resource found within the county of Mombasa. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.